Di masa Nabi Musa, na sidroe aneuk miet muda, aneuk miet muda teungku ibeudôh ijak bak Nabi Musa. Watée ijak bak Nabi Musa, ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "I kah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn jak keunoe sidroe pakat meungon ngon droen." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka tem meungon ngon lôn sigoe, 100 goe lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka meungon ngon lôn, ho nyang kujak lôn kajak kah." Itanyong meunyoe ka tameungon ka cinta, kan? Meunyoe cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Keunan ikheun nyoe. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak, kajak. Bék cinta jarak jauh. "Aku cinta padamu, aku sayang," saboh i Jakarta, tanyoe inoe i Lamci. Aku cinta, cinta pungo. Kheun Nabi Musa, "Ho nyang lôn jak, kajak." Rupanya ka jeuet cit Musa, ikheun aneuk muda nyan, geumat bak jaroe lé Nabi Musa meugeuba teuh. Beudôh beurangkat jak, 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 sehingga watée jak, jak, troh sikhan rauh, meureumpoklah ureuëng meukat ruti. Ureuëng meukat ruti lagée tanyoe inoe sama hani na keunan meukat ruti seulé. Bloe teuh ruti, ruti Arab rayeuk bacut. Ruti awak Arab. Hana lôn kalon ruti awak Arab, nungku nyang tapeuduek bak aki, nungku, jeuôt panyang. Ubé raya ruti. Ijih ruti Arab nyan teupông, teupông gandom ipeugah. Meunyoe watée su'um-su'um taboh susu, tapajoh mangat. Tapi meunyoe tapreh watée kreueh teungku, nyang laén tapajoh lé. Asai ka leupie jih ka kreueh ruti Arab. Meunyoe nyoe ubé, sapai panyang. Meunyoe tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai, bansat. Sehingga Nabi Musa geubloe lah ruti lhée boh, ruti raya-raya nyan lhée boh geubloe lé Nabi Musa. Geuba lé Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe geupasoe lam plastik. Geuba lé Nabi Musa. Watée geuba-ba ngon aneuk muda nyan, troh lah bak binéh krueng. Watée troh bak binéh krueng, kheun Nabi Musa, "Tapiôh lé siat, tapiôh hék." Duek lah Nabi Musa ngon aneuk muda nyan. Kheun Nabi Musa, "Dang-dang tapiôh hék, tapajoh makanan lé wéo." Geucok ruti nyan lé Nabi Musa, geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Leubeh ruti saboh. Nyang leubeh nyan geupeuduek i sampéng aneuk muda nyan. Sehingga teungoh geupajoh-pajoh nyan geukheun lé Nabi Musa, "Hai, kaduek hinoe lé siat, keuneuk jak treun bak krueng, keuneuk jak rhah muka." Beudôh Nabi Musa geutreun bak krueng, geurhah-rhah muka Nabi Musa, teungoh geurhah-rhah droe lé Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan, meureumpok lom ngon aneuk muda nyan. Teunyata ruti nyang saboh teuk nyang leubeh nyan ka gadôh. Ka gadôh. Ruti lhée boh, Nabi Musa saboh, aneuk muda nyan saboh, na leubeh saboh. Teunyata nyang leubeh nyan pih ka gadôh. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ho, hana kutuho. Soe pajoh, hana kutuho. Ruti, ruti nyang i sampéng kah bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho, keupeue tanyong?" "Bit hana katuho?" "Bit." "Hana katusoe pajoh?" "Hana." "Meunyoe hana katusoe pajoh, beujak beurangkat." "Ho tajak, Musa?" Geutunyok teuk krueng lé Nabi Musa, cukôp luwah krueng. Kheun Nabi Musa, "Geutanyoe akan tabeurangkat ladée krueng." Teunyata bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Kareuna hana jalo, hana rakét dan hana bot, meunyoe meunan pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, geumat bak jaroe lé Nabi Musa. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Bék bleuet-bleuet mata beuh, beuh." Ha, gét. Mat bak jaroe ba lah. Geuba lé Nabi Musa meulewati air, di ateueh ié jak lé Nabi Musa, akhirnya lewat krueng. Watée ka lewat krueng, geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Buka mata." Watée ibuka mata, ikalon lah u likot, krueng cukôp luwah lewat ateueh ie jak. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, luar biasa Allah Taala. Allah Maha segala-galanya. Tanyoe ateueh ie jeuet tajak. Memang Allah sangat luar biasa." Rupanya, geukheun lé Nabi Musa, "Ikah ka patéh Allah hebat?" "Patéh." "Ka patéh Allah nyan kuasa?" "Kupatéh." "Meunyoe ka patéh Allah nyan kuasa, Allah itu hebat, na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci kajaweueb." "Peue ata peurtanyaan, Musa?" "Ruti nyang saboh teuk soe pajoh sebenarnya?" Nyoe monitor nyoe udép nyoe. Bi beudôh su bacut jeuet atau nyan tak gesek keunoe. Biu. Satu. Oh, nyoe su. Oh, bi beudôh bacut jeuet sini. Atau nyan biôh, ha, ka. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ruti bunoe saboh teuk soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe." Aci ka ingat-ingat lé, adak kuingat, hana kutusoe. Bit hana kutusoe, bit. Nyang aneh aneuk muda nyan Allah ipatéh, dumpeue ipatéh, tapi hana meungaku neukalon. Sehingga ka kheun Nabi Musa, "Meunyoe hana cit hana meukadusoe, kujak ka beurangkat." Beurangkatlah Nabi Musa. Watée beurangkat Nabi Musa, troklah bak binéh uteuen rimba. Rupanya na kijang saboh. Na turi kijang. Lagée rusa, kon kijang Innova, beutôi. Watée lewat kijang, geuhôi lé Nabi Musa kijang nyan. "Kijang, keunoe jak." Rupanya kijang nyan iplueng ukeue Nabi Musa. Di saat watée iplueng ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie kijang nyan. Óh lheueh geusie geucaén, lheueh nyan geucok kulét-kulét geutumpok, geupeudeb apui lé Nabi Musa geupanggang. Óh lheueh panggang, pajoh lah kijang nyan ngon aneuk muda nyan. Watée ka lheueh pajoh, geucok tuleueng-tuleueng geutumpok lom nyan. Óh lheueh geutumpok mandum, watée ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Musa, "Wahai kijang, dengan izin Allah hidup kembali." Udeb lom, brok udeb lom. Rupanya kijang nyan udeb lom, ibeudôh kijang iplueng lom lam uteuen. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, Allah sangat luar biasa. Allah mampu menghidupkan dan Allah mampu mematikan. Ata nyang maté geupeuudeb keulayi lé Allah. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh kah Allah itu maha segala-galanya?" "Kupatéh." Saboh peurtanyaan keu Nabi Musa. "Peue ata?" "Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Ci ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih hana kutusoe. Bit hana kutusoe, bit. Meunyoe bit hana katusoe, jak tajak lom. Ho tajak, jak ju lom. Beurangkat lom. Rupanya watée beurangkat-beurangkat nyan, akhirnya troh lah bak binéh bukét. Watée troh bak binéh bukét, geubeudôh Nabi Musa geucok tanoh geupeubulat. Geubalot-balot tanoh, geubuliet-buliet basa Aceh. Geupeubulat lagée bola ubé boh u raya, atawa ubé bola sipak raya. Watée ka geupeubulat meunan, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah jeuet keu méuh." Teunyata blum jeuet keu méuh Teungku. Ubé bola jeuet méuh, jeuet keu méuh tanoh nyan. Watée jeuet keu méuh, méuh murni, geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan. Pam geupéh. Watée geupéh rupanya beukah lhée boh bagi beukah, timang lhée boh bagi beukah. Kheun Nabi Musa, "Meunyoe meunan méuh nyoe tabagi," kheun Nabi Musa. "Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi, seudangkan méuh beukah lhée boh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, nyang ka meubalek tanyong, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, cukôp gét ingat, kucit kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Teunyata bak hareuta meungaku neugalak. Geukheun lé Nabi Musa, "Bit kah pajoh?" "Bit." "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Ha, meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "nyoe cok keu kah dua boh bagi, ata-ata lôn kujok keu kah. Tapi deungon syarat." Peue syarat tanyoe hana ngon lé dua teuh jeuet? Itu aneuk muda nyan jeuet. Ternyata harta memutuskan persahabatan. Ya, putôh syedara ngon wab harta. Aci neukalon uroe nyoe. Uroe jéh ureuëng-ureuëng nyang plueng lam uteuen jameun nyang ilét-lét lé polisi lé Kapolsek. Nyang geulét-lét lé Pak Koramil jameun. Peureute lam uteuen plueng. Watée lam uteuen bersatu awaknyan. Cukôp ngon uroe jéh lam uteuen. Uroe nyoe damé, tham damé. Saboh duek lam Innova, saboh lam Avanza, saboh lam Fortuner, dum lam uteuen uroe nyoe hana meuturi lé. Nyang ka iduek lam gampông hana meuturi lé. Ternyata harta peuputôh syedara ka saboh. Hana peue beutôi-beutôi, jak ta beutôi ubah. Ka saboh. Ternyata kheun Nabi Musa, ata talôn cok keu kah, tapi tanyoe hana ngon lé, jeuet. Beudôh Nabi Musa beurangkat. Tinggailah aneuk muda nyan sidroe cok méuh luku bée raya. Meuiba teuh méuh. Rupanya watée deungoe iba-ba méuh, meulikot Nabi Musa. Sekitar nyoe basa nyoe ka sikhan uroe, meutrok teuk peurampok, lhée droe peurampok. Watée ikalon lé peurampok méuh cukôp raya iba lé aneuk muda nyan. Reuncana peurampok lhée nyoe teungku ineuk poh aneuk muda nyan, ineuk poh maté. Watée disaát ineuk poh maté teungoh irampok, ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok, "Wahai peurampok, lôn bék kapoh maté. Méuh nyoe tabagi mantong, beu-beu sapo teuh peuet, tabagi peuet. Keupeue kajak poh lôn, urusan sapeue, peue urusan mangat poh lôn?" Ternyata peurampok nyan setuju. Nyan, peurampok jeuet musyawarah jameun. Nyang keujeuet lahé peurampok-peurampok tukang musyawarah tu. Dubna le péng Aceh teungku lheueh teken MoU, kok jai péng Aceh, tanyoe masyarakat ka teumeu-rasa kée sampoe uroe nyoe kalau teumeu-rasa. Icok peurampok musyawarah tu leubeh keudroe-droe. Nyoe sang kée treun inoe lam kantor polisi juga. Berapa banyak hari ini perampok-perampok yang mereka bermusyawarah mencuri uang rakyat. Musyawarah ni. Rupanya ka keujeuet, ikheun lé perampok nyang ka beureh. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula. Uroe ka jula, bék tabagi méuh ilée, jak pajoh bu ilée, tapajoh bu ilée." Icok péng meunyoe basa geutanyoe 150 ribée. Ijok bak perampok nyan, "Hai, nyoe pat péng 150 ribée, jak bloe bu sikaméng ilée." Keunan jak u keudè lam teuk jak bloe. Ikheun lé perampok nyan, "Soe jak?" "Ka jak awak kah sidroe, tinggai dua inoe ka jaga lôn." Jipike lé perampok nyan, "Oh, beutôi, beutôi." Icok lah, ijok péng bak sidroe perampok, ijak bloe bu sikaméng, karena uroe ka jula. Beudôh perampok sidroe beurangkat, tinggai dua inan perampok, aneuk muda nyan sidroe lhée. Ikheun lé aneuk muda nyoe bak perampok dua nyan, "Hai, méuh nyoe bék tabagi peuet teuk. Karena cit lhée boh bagi, cit ka eu timang lhée boh bagi. Meunyoe meunan tabagi lhée teuk. Meunyoe tabagi peuet, payah tapeubeukah tanyoe, tapayah tapanco, beu sapo tajok keu sijé. Ka kureueng lom nyoe." Itanyong lé perampok dua nyan, "Teuma ngon kamoe nyang jak bloe bu jih bagi? Meunyoe iwoe keunoe teuk takeroyok lhée-lhée teuk tapoh maté." Ternyata tinggai perampok nyoe cit, nyoe jenius cit pemikiran. Meunyoe meunan tapoh maté ngon jih, ngat le lom meurumpok harta. Ka siap teungku. Icok ju kayée dikrek-krek sapo ipreh ureuëng puwoe bloe, puwoe bu. Ternyata ureuëng nyang jak bloe bu, sidang ijak bloe bu tinggai jih. Meunyoe dum nan harta sidroe teuh cukôp kaya teuh, meunyoe tabagi peuet beu-beu sapo meurumpok. Meunyoe meunan harta méuh nyan beukeulong mandum kiban cara. Meunyoe meunan cara paleng mudah, awaknyan ban lhée peupoh maté. Cara poh maté mudah that, ibloe ju bu, ibloe bu, ibloe racôn, ibôh lam bu. Ibloe racôn, iplè lam bu, cok bu, ipuwoe. Meunan troh keunan teungku, ibeudôh awak nyoe lhée teungku, mipoh teuh perampok tukang bloe bu, maté ipoh. Oh, lheueh ipoh maté teungku karena bu ka ipuwoe, ipajoh bu, maté cit. Mandum maté. Sehingga Nabi Musa neugisa lom keulayi, neuhôi ubena manusia, neuhôi ureuëng-ureuëng mandum, neupeuleumah lé Nabi Musa. Inilah suatu contoh dunia. Ureuëng jimeupoh-poh karena harta, jimeupaké karena harta, putôh syedara karena harta, membunuh karena harta, tapi ternyata mereka ingin menikmati harta itu, tapi akhirnya mereka mati tanpa membawa harta. Harta tinggai keudroe. Maté ureuëng-ureuëng, harta tan meurumpok, bak meupoh-poh nyan keu nyan ban tinggai. Tanyoe pih lagée nyan uroe nyoe. Nyan, neukalon, meunyoe meunan gara-gara péng 50 ribée, gara-gara péng 100 ribée, ka meuramah 5 thon susah. Maka hati-hati dalam pemilihan ukeue. Nyan. Teuma meunoe tanyong lé ureuëng, nyan meunyoe daerah kamoe keu presiden soe tapiléh kali nyoe? Nyoe kon kampanye bah. Keu presiden meunyoe bak lôn soe tapiléh? Tapiléh keu nyang dalam, nyang ka pane tapiléh kheun. Meunyoe ata nyang ka lheueh peutheun geukheun kon piléh, tapiléh nyang dalam, nyang dalam piléh, tapiléh juga. Nyoe hana peugah leumbôi, nyoe kupeugah leumbôi ka kira kampanye tu. Ya, hai meunyoe lôn cit ka leumbôi sa kan? Wahid ka leumbôi sa. Tapi kon Jokowi betul. Wahid bahasa Arab nomor satu. Ya, benar. Bukan saya suruh pilih nomor satu maksudnya. Ya, hadirin yang berbahagia kan, meunyoe meunan yang inti daripada permasalahan malam nyoe adalah Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Soe mantong nyang han patéh Isra Mi'raj, artinya han patéh Al-Quran. Karena cerita Isra dan Mi'raj ada di Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan soe nyang han patéh Isra Mi'raj, mereka tidak percaya Al-Quran. Mereka tidak percaya Al-Quran, otomatis kafir. Ya. Meunyoe meunan menyangkut dengan Isra Mi'raj, menyangkut dengan keimanan. Na ureuëng watée Isra Mi'raj dalam 1 menit mereka beriman. Na ureuëng dalam watée cerita Isra Mi'raj, dalam 1 menit mereka dicabut iman lé Allah. Na ureuëng meunoe muphom bu. Teungoh bak geudang-dang geudeungoe cerita Nabi, kafé tamong Islam. Dan nyang aneh, ureuëng Islam watée deungoe cerita Nabi, na seubahagian ureuëng Islam watée nyan ban geudeungoe Isra Mi'raj tamong kafé glai. Pakon geutamong kafé? Karena mereka memainkan logika ngon ulée. Nabi berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina, dari Masjidil Haram, Mekah, ke Palestina. Sedangkan watée nyan pesawat golom na, moto golom na, Honda golom na, golom na kendaraan secanggih lawét nyoe. Watée nyan ureuëng kendaraan satu-satunya unta. Ureuëng nyang jak ngon unta dari Masjidil Haram geujak u Palestina, 3 buleuen geujak, 3 buleuen barô trok. Lagée Nabi hijrah, Nabi geubeurangkat dari Mekah u Madinah 12 uroe peurjalanan. Ngon peue geujak? Ngon unta, 12 uroe Mekah Madinah. Tapi uroe nyoe Teungku kon 12 uroe, 8 jeuem. Tabeudôh taék peusawat nampak blah rot nan. Taék peusawat blah rot nan 8 jeuem u Jeddah itreun peusawat. Meunyoe itreun u Madinah, u Madinah, berarti 8 jeuem dari Banda Aceh u Arab, 8 jeuem. Dari Mekah taék moto, 8 jeuem u Madinah tu. Watée ék moto di Madinah Teungku, atau di Mekah, lôn kalon meunoe Teungku. Nyang supir moto ideh lôn kalon bai teugon gah, ui teugon gah. Takalon keu bak emper nyan, banda eu 130, nyan 130 sabe lôn utang. Bung, ju 130, na meudua jeuem 130 lôn moto, sa pipiôh ka hék, ui rem bacut, bung. Teuk ka 100, cakak lilong 130. Nyan, dan hideh di Arab, hana ragu teuta ék moto. Meusi teukeudi teungeut supir, meusi teungeut han rhot lam lueng, nyang ban hebat supir Arab, beda ngon supir Aceh. Han rhot lam lueng, pakon han rhot lam lueng nan tugas hana lueng di Arab. Jadi, wie uneuen bukét. Bukét, gunong, gunong. Jadi, meunyoe teungeut, angkat di gunong, pane rhot lam lueng. Nyan duek luwah jalan di Arab. Beda ngon di Aceh. Di Aceh watée teugon gah, bung, 120. Meunyoe sempat teupet mata sikleb teungeut, siap 1 menit teupet mata supir, bung, lam lueng, ban jaga lam kubu. Nyan jaroe meuraba-raba jaroe supir. Tanyong lé malaikat, pakon meuraba-raba jaroe, rukok lôn ho. Keu malaikat, keu rukok lôn lam kubu, kutumbok, hala kupiah tu. Jadi beda. Idéh di Arab jalan lagak that, tanyoe Aceh, wah, ditarim kaméng itu. Cuap, awak meukat bakso. Awak meukat balon. Leumo, jalan ruhu nyoe tutu, ya kan? Ha, titi nyoe Aceh, jungka-jungka titi, nyoe that ka peugrok, tum, lewat titi nyan, langsung bak titi Siratal Mustaqim lebih. Bukai lé peubuet ka keunan. Jadi beda. Jadi Nabi jameun 12 uroe peurjalanan Meukah Madinah, seudangkan uroe nyoe 8 jeuem. Ureuëng beurangkat dari Meukah meunuju keu Palestina 6 buleuen ngon unta, ngon unta 6 buleuen. Nabi simalam han patéh lé ureuëng. Maka ureuëng-ureuëng nyang han patéh nyan kheueh nyang ka pernah Islam, mereka berbalik kafir, tamong kafir lagi. Nyan, maka peristiwa iman menyangkut dengan iman, na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah. Tapi nyang paleng ngeuri dalam udeb geutanyoe, na ureuëng 1 menit geucabot iman lé Allah. Aci neueu lôn peugah dalam 1 menit nyoe. Sidroe ureuëng inong, ureuëng inong kafé. Ureuëng inong kafé tinggai lam bumoe kafé. Artinya tinggai meusti di Amerika tinggai. Bak Donald Trump jih keunan. Di watée takheun keu Donald Trump nyan sunat beuapi. Sidroe ureuëng inong kafé, tinggai lam bumoe kafé, lahé bak kafé, ma jih kafé, yah jih kafé, meukawen ngon kafé, dudoe mumé, na aneuëk, watée lahé aneuëk, peue aneuëk dikeue, kafé cit, ya kan? Kafé, meusambong kafé. Rupanya aneuëk kafé nyan rayeuk, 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 rayeuk. Watée rayeuk aneuëk kafé nyan, na umu sekitar 80 thon dudoe watée ka rayeuk. 80 thon. 80 thon udeb dalam keuadaan kafé. Tapi dikala watée maté, iteumeung kheun sikrek, "La ilaha illallah." Apa janji Nabi? "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhir daripada kalamnya, akhé daripada tutoenya, meunyoe basa Aceh, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru, cukup bahagia udeb. Udeb kafé, tinggai lam, lahé lam pruet kafé, lam bumoe kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah, tamong syurga selama-lamanya tidak akan keluar lagi. Masya Allah, luar biasa udeb. Nyang abéh yo geutanyoe Teungku, nyang keu model-model geutanyoe. Nyoe model geutanyoe cukup yo. Nyoe udeb tanyoe nyoe sayembara. Geutanyoe boh musabah na putôh kam 17 boh. Tika seumayang na abéh kam 50 ôn. Meulasah ka lhèe goe gantoe. Geuchik kam ninggai lapan droe lam gampông. Kui mum kam tuka nam droe. Camat-camat ka abéh meutuka tanyoe, Islam sabe-sabe, sabe-sabe Islam, bak meuratéb hana pré-pré. Watée maté nyang cukup yo, meunan keuneuk maté, ka teutiek lam rumoh, geubeudôh Teungku Imum jak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Ah. Geukheun Teungku Imum peue, ah, ma keu ah. La ilaha illallah. Teuhah babah, iteubiet su ata kafé kheun. Haleluya, plak maté. Cukup ngeuri tu deh. Cukup yo teuh rumoh di sampéng pesantren. Watée maté, haleluya, ata kafé kheun maté kafé, naudzubillah, abadan abadi finnar, tidak akan keluar lagi di neraka, naudzubillah, pasti mieu. Man peue jeuet meunan Teungku? Penyebabnya kreueh lidah watée maté. Hanjeuet tamucab, pakon kreueh lidah? Banyak penyebab yang bisa lidah itu keras. Nyang peurtama, jeuet keu kreueh lidah desya ngon ma ngon yah geuh. Desya dengan orang tuanya. Inilah yang pernah dialami oleh Alaqamah, seorang pemuda tampan jameun. Na pernah tadeungoe-deungoe cerita Alaqamah. Bak watée keuneuk maté Alaqamah, datang Rasulullah, geupeuucab lé Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ternyata Alaqamah hanjeuet geukheun, teuhah babah, hanjeuet geukheun. Geuulang-ulang lé Nabi hanjeuet, sehingga Alaqamah bertanya, Rasulullah bertanya kepada istri Alaqamah, "Wahai istri Alaqamah, Apa penyebab dosa Alaqamah? Apakah Alaqamah tidak pernah sholat?" Geujaweueb lé istri Alaqamah, lé peurumoh Alaqamah, "Ya Rasulullah, Alaqamah jangankan perintah salat fardu, salat sunat pun tak pernah dia tinggalkan." Apa Alaqamah nyoe hantom pernah boh jakeuet? Alaqamah paling rajin boh jakeuet. Alaqamah apa tidak pernah berpuasa? Jangankan puasa fardu, puasa sunat pun tidak pernah ditinggalkan Alaqamah. Rupanya periksa demi periksa, sampai geutanyong lé Rasulullah bak peurumoh Alaqamah. "Alaqamah masih punya orang tuanya?" Geujaweueb lé peurumoh Alaqamah, "Masih ada tertinggal ibunya." Beudôh jak eu mak Alaqamah. Watée eu mak Alaqamah, geutanyong bak mak Alaqamah, "Apa kesalahan Alaqamah terhadapmu?" Geujaweueb lé mak, "Hai patéh haba lôn," basa geutanyoe. Meunyoe meunan geukheun lé Rasulullah bak mak Alaqamah, "Wahai ibu Alaqamah, tolong maafkan Alaqamah, karena Alaqamah tidak bisa mengucap dua kalimat syahadat." Meunyoe basa geutanyoe geukheun lé mak, "Hana kupeumeu'ah, beurangkajan hana kupeumeu'ah." That sakét até. Sehingga Rasulullah neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, beudôh sapat kayée, ngat tatumpok, ngat tatot Alaqamah di dunia." Sehingga para sahabat mengumpulkan kayu, dihidupkan api oleh Rasulullah, geupeudeh apui, geubeudôh geucok Alaqamah geuneutiek lam apui. Di saat watée Alaqamah geuneutiek lam apui, nyan keuh bak watée nyan mak Alaqamah geugrob-grob basa geutanyoe. Geukheun, "Ya Rasulullah, jangan kau bakar anakku, ya Rasulullah. Walaupun bagaimana, dia adalah darah dagingku, ya Rasulullah. Jameun kuplah dada nyoe, ya Rasulullah, kuplah pruet nyoe basa geutanyoe, kulahirkan dia, tapi hari ini kau ingin membakar dia di depan mataku. Aku tak sanggup melihatnya, ya Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Kalau begitu, kalau kau tak sanggup melihatnya, maafkan Alaqamah, peumeu'ah Alaqamah." Geujaweueb lé mak Alaqamah, "Ka kupeumeu'ah lé aneuk nyan." Barulah Alaqamah dapat mengucap la ilaha illallah. Ternyata penyebab kerasnya lidah, dosa terhadap dua ibu bapa. Nyang na ma ngon yah malam nyoe ka jilakée meu'ah nyang ka dosa ngon ma ngon yah. Bék sampai maté neukreueh lidah. Itu penyebab pertama. Dan ada penyebab lain, pakon penyebab kreueh lidah? Gara-gara pajoh ata hareuem. Awak-awak pajoh hareuem maté teungku kreueh lidah. Jameun Karun maté, hanjeuet meuucap Karun, hék geupeuucap lé Nabi Musa, hanjeuet meuucap, kreueh lidah. Namrud kreueh lidah, macam-macam dum, ureuëng-ureuëng awai le that kreueh lidah gara-gara makanan-makanan haram. Maka dalam Al-Quran Allah geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus salihah." Wahai orang yang beriman, makan olehmu, kulu, makan dulu. Awai geuyue pajoh Tuhan. Kulu minat thayyibat, makan yang bagus. Wa'malus salihah, dan beramal, lheueh pajoh beugöt baru amal saleh. Itanyoe meubalek uroe nyoe. Amal-amal saleh, pajoh peue nyang meurumpok, ju nyang salah pih pajoh. Pruet ubé-bé raya. Itém lé gob, ho pak nyan mau pigi umrah. Teukalon pruet lagée tong jakeuet pruet. Umrah. Meunyoe takhok dua mata péng rakyat mandum dah. Kita péh-péh péng desa dalam. Nyoe kamoe nyang agak-agak teungku imum lakée meu'ah nyoe ci breueh fitrah dalam. Beuraya pruet, jak umrah péng-péng gob tu. Ya, meunan. Oh, na ureuëng kheun ubek meunan teungku. Adak teungku-teungku pih raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pemerintah nyang raya pruet péng korupsi dalam. Jadi kamoe teungku-teungku raya pruet ngon khanduri. Di melampaui raya pruet. Nah. Bukai dah. Meunyoe meunan pajoh ata hareuem kreueh lidah. Na lom penyebab pakon kreueh lidah. Mupat. Mupat, nyang mupat uroe jih jameun di lam cie nyoe ureuëng mupat hana ramé-ramé mupat, paléng dua atau lhée sagai. Ureuëng inong teungoh mita gutée nyang kheun ju, "Bagus cit tanyoe kok parah ka pajoh péng desa." Tamah keudroe ti aku, gét geucit awai nyang ka meulinggai, ka meulinggai baru gob. Meunyoe dua ka keu dua, meunyoe na sidroe teuk tukang, ka keu lhée, lhée sagai mupat. Jadi mupat jameun hana that ramé. Mupat lawét nyoe, mupat nasional. Nan doa mupat nasional. Mupat bak Facebook, BO-BO peugah bak Facebook. Kheun keu ulama bak Facebook, kheun keu geuchik, kheun keu peumeurintah, mupat keu ureuëng tuléh bak Facebook. Isuka teuh lé ureuëng, na ureuëng suka meulimong ribée droe paki, kan mandum teuh mupat. Nyan meunyoe teukeudi maté tibak soe talakée meu'ah. Nyang upat-upat keu lôn bak Facebook, maté mama ku hana kupeumeu'ah lôn. Hai daleh ma pih ka maté mak lôn. Ya kan? Watée takheun mak teuh ka maté, na bahasa ureuëng, "Teungku hana adab geukheun ka maté mak." Hai, ureuëng syiek tanyoe kon masalah takheun beuwafat, telah meninggal. Kon nyan nyang penting. Kon nyan kan masalah perkataan maté, wafeuet, meninggal. Bukan itu yang diperlukan oleh orang tua kita. Apa sih? Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nyan nyang penting, keupeue dak kata, "Ibu saya telah wafat." Meusigoe tan meudoa, dah leupah jak lé. Kan? Meunyoe meunan cit neukalon, mupat keu ulama-ulama, kheun keu ulama-ulama. Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulul jannah majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke syurga, kata Rasul, begitu saja oleh Allah. Artinya, geujok geupeulop lam syurga tanpa pemeriksaan, hana geuhisab. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka itu ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Mereka yang punya di hatinya cinta kepada ulama walau sebiji sawi. Ubé ôk na cinta keu ulama, ada sayang kepada ulama, mereka dimasukkan ke syurga Allah tanpa diperiksa. Sebahagiannya, kata Rasul, "Inna unasan yadkhulun nar majanan." Ada manusia yang dicampakkan ke neraka tanpa diperiksa. Hana geupeuriksa, geumat wie plueng lam nuraka, hana peuriksa. Qalu, berkata para sahabat, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka ya Rasul?" "Man abghadal ulama misqala zarrah." Mereka yang benci kepada ulama walau sebiji sawi, halo that. Na benci keu ulama lam até, geuseumpom lam nuraka Tuhan hana geupeuriksa-peuriksa. Nyoe nyang cukup nyoe. Maka uroe nyoe ramé that upat-upat ulama tu. Na saboh bak Facebook, aneuk Aceh, nyan duek beuhe aneuk Aceh, ci neukalon. Maka beutôi lagée Tumin peugah blang Beulandi. Tu pernah geupeugah, neupreh ukeue, nyang poh ulama, nyang benci keu ulama, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh. Nyoe ka trok teungku, nyoe uroe nyoe ka benci. Sidroe ureuëng bak Facebook, aneuk miet muda daerah blah Radeh Seulawah. Awak Pidie, lakée meu'ah, kon mandum ureuëng Pidie bèk salah. Nanti lah awak Pidie, poh kée lam kawan. Oknum. Ya kan, nyang takheun oknum kan pribadi kan. Ureuëng Pidie nyang na di Pidie. Ha, aneuk muda nyan di Pidie tinggai. Tapi aneuk muda nyan tinggai di Kanada. Ha, bak Facebook pun, Abu Syik ureuëng Gasien? Abu Syik jih ureuëng Gasien. Cit ureuëng Gasien lagée nyan akai. Nyan jinoe uroe nyoe jiupat ulama, macam jikheun keu ulama. Baroesa jiundang ulama keudeh, macam jikheun keu ulama lé jih. Nyan kalau ureuëng Aceh duek nan beuhe ka, i Kanada tinggai. Meunyoe keunoe u Aceh teungku sang, insya Allah ada bayan. Dua malam jumpa mantong Aceh, insya Allah langkung arah kudo bèk ada preman. Nyan hana meuteumé jak u kantô Kapolsek. Nyan ban kalon benci keu ulama. Nyang abéh ya geutanyoe, watée maté kreueh lidah. Dan na penyebab-penyebab nyang laén nyang hana mungken tapeugah malam nyoe mandum. Meunyoe meunan ci neukalon, nyoe na ureuëng nyang dalam 1 menit geucabot iman lé Allah. Geucabot iman. Tapi na ureuëng dalam 1 menit geupeuiman lé Allah di masa watée teujadi Isra Mi'raj. Sidroe ureuëng geupeugah dalam geuceurita dalam kitab Manaqib. Na lôn peugah ka ceurita? Sidroe ureuëng lam kitab Manaqib geuceurita lam kitab nyan meunoe. Watée geujak bak Nabi, Nabi teungoh ceurita Isra Mi'raj lagée nyoe. Meusti Nabi teungoh ceurita, rupanya na kafé nyan lam kawan, ureuëng kafé. Watée iduek ureuëng kafé nyan iduek ideungoe Nabi ceurita. Watée geuceurita lé Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, watée ceurita ék u langét, rupanya aneuk muda nyan juga menggunakan logika ngon ulée hai patéh kakon nyan. Nyoe basa nyoe peue peugah Muhammad nyan, kakon. Ibeudôh ureuëng kafé nyan jak woe ju. Teungoh ideungoe ceurita Nabi jak woe. Tapi hana ipakat gob di kafé nyan, hana ipakat ngon i, iwoe keudroe mantong. Nyan i kafé nyan, keu lagée akai nyoe. Geutanyoe watèe ka hana paih dakwah, cukéh ngon nyang dakwah. Geutanyoe ka hana paih meunurot ulèe droe teuh, beubèk paih gob-gob. Nah, beuyak dakwah. Teuwoe teuh ka u rumoh, piôh bak keude, nonton bola, sampai poh 3 malam jeuet. Deungoe dakwah bèk nyoe. Rupanya di kafe nyan Teungku hana pakat-pakat ngon. Watèe deungoe Nabi hana paih ceurita, meunurot ulèe jih hana paih. Ibeudôh jak woe ju. Rupanya teungoh iwoe-woe nyan, meumeuheuet, meuheuet lam até jih hawa that basa nyoe. Hawa that-that keuneuk pajoh si cicém. Cukôp hawa keuneuk pajoh si cicém. Ibeudôh iwoe ju, teungoh iwoe-woe nyan na ureueng meukat cicém rupanya. Na ureueng meukat cicém. Ibloe ju cicém saboh, cicém raya, meunyoe basa nyoe peue cicém ikeu ya, ara. Lagèe cicém lagèe iték ya. Ibloe ju ara nyan Teungku, ipuwoe ju rumoh, ikheun bak peurumoh, "Hai, kapéh asam ka tagun si cicém, beucukôp hawa nyoe, meuheuet that-that ka keuneuk pajoh nyoe. Karô ié babah tadi bagah beuh." Beudôh peurumoh jak cok asam Teungku, jak péh asam. Teungoh péh-péh asam, icok sikin brah isi cicém, bum itik. Rupanya cicém geureupuk-geureupuk inan. Meuseuuem teuk, seuuem badan. Watèe seuuem badan, ibeudôh kafe nyan Teungku, ijak ju bak mon. Trok bak mon, isuet bajèe. Isuet bajèe, isuet siluweue mandum teulanjang bulat. Ibeudôh jak manoe. Watèe manoe, watèe icrông ié Teungku, sab icrông ié, meusireuek, blum rhot lam mon. Rhot lam mon. Dan nyang aneh geupeugah lé Allah, watèe rhot lam mon teumbôs bak lapéh bumoe keudua. Mana lapéh bumoe keudua? Aci neudeungoe lôn peugah. Nabi Muhammad watèe geuék u langèt, tujoh lapéh langèt. Ban tujoh lapéh langèt na nabi laén. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa, bak langèt keupeuet meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Harun, meurumpok Nabi, trok bak Nabi Ibrahim meurumpok. Ban tujoh lapéh langèt na nabi dan na malaikat. Nyan beuh keuleubehan bak tujoh-tujoh peugah lé Allah. Nyoe cit neutanyong bak teungku laén, peue keuleubehan sampai tujoh-tujoh peugah lé Allah. Langèt tujoh lapéh. Bumoe tujoh lah, uroe tujoh, bak uroe keutujoh geupeugah Jumat lé Allah. Tujoh uroe. Al-Quran 30 juz. Meuwoe keupada Fatihah. Mandum asoe Quran nyan na bak Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Lam Quran na ceurita aulia tujoh. Surat Kahfi, tujoh droe ureueng nyang teungeut lam guha jameun. Na asèe saboh, geuboh nan aulia tujoh, tujoh cit sigohlom tujoh. Lam seumayang nyang peureulèe beugöt tajaga, di saat watèe sujud bak tika, tujoh boh anggota. Dua jaroe, dua seuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh. Nyoe beupaih teuh tasujud. Meunyoe meunan geuboh nan anggota tujoh. Meunyoe hana paih tasujud anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh, hana tujoh cit. Lam donya nyoe na laôt nyang lhèe tujoh boh laôt nyang sangat teukeunal. Di antaranya Laôt Mirah saboh nyang na di Jeddah dan Sungai Nil nyang na di Mesir. Jadi tujoh boh laôt nyang teukeunal lam donya nyoe, tujoh cit. Nyan kalon keuleubehan tujoh-tujoh. Malah keuleubehan di Aceh nyoe, di Aceh, na guha nyang teukeunal, teumpat di Laweueng Guha Tujoh. Ya kan? Meunyoe tajak rot Krueng Raya, lewat Krueng Raya keunan, sehingga meurumpok Laweueng nyang Guha Tujoh, tujoh cit guha di Aceh. Akhirnya nyan teuntra, polisi atau ureueng nyoe beudôh jak sikula manyang, sampai jeuet keu jenderal macam dum, sampai meurumpok tujoh neuk bintang. Maka pangkat nyang paleng teutinggi tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulèe nyang teukeunal di Indonesia, bintang tujoh cit. Bintang tujoh. Nyang meunan anu, jenderal tujoh neuk bintang. Ubat sakét ulèe bintang tujoh. Tajak u Medan ho nyang tajak, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh cit. Pemain bola nyang teukeunal di dunia, Cristiano Ronaldo, leubeh tujoh, tujoh. Nyang han ék tapike pancuri nyang teukeunal di lam sie, pancuri tujoh. Walaupun ceumeucue lapan ni, tapi nyang teukeunal cuma tujoh. Nyang keujeuet hanjeuet tamah lé, nyang tujoh, nyang teukeunal cit tujoh. Nyang abéh gura trok bak burông, burông tujoh. Meusti tajak meurajah bak ureueng, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, bak tujoh peuleueh teulembu rupanya. Tujoh neugala. Nyan, ilée keuleubehan nyang tujoh-tujoh. Nyan, ilôn éh na sagai kuato laén tamah ju keudroe nyoe. Jadi atô nyan mandum, nanti dakwah lé mati watèe. Ka, meunyoe meunan, langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Ureueng bunoe, ureueng bunoe nyang lôn peugah rhot lam mon, rhot bak lapéh bumoe nyang keudua. Nyan geuteukeudi lé Allah. Watèe rhot bak lapéh bumoe keudua, teunyata bak lapéh bumoe keudua nyan na makhluk Allah cit lagèe tanyoe. Watèe rhot ureueng agam nyan blung rhot keudeh, rupanya ureueng agam nyan geubalek lé Allah. Arti geubalek meunoe, dari agam geupeugah jeuet keu inong, meuteulhon. Ureueng inong teulhon, peue that ramé ureueng nonton. Ureueng inong teulhon, soe nyang nonton. Aneuk miet muda, HP lalé-lalé, ngon keu nyang gadai kalon. Meunyoe ureueng inong teulhon, jeuet ramé ureueng nonton. Hana beuteh, ci neuteh mi kan, neumulhon sidroe lam kawan, ci neueu nyoe ureueng na hana kalon lé keunoe, keunan meudong. Rupanya ureueng inong nyan ka teulhon, keu that ramé ureueng nonton, sehingga na ureueng gèt akai lam kawan iba ija, teungku ibalot. Watèe ibalot, geupeugah cit ceurita bak gob. Ubé na ureueng ka trok ai kalon ngon pota ka. Geuceurita lé ureueng inong nyan bak gob. Su geuh nyan inong, karena geuh ka jeuet inong, geuh ka su-su inong. Geupeugah bak gob meunoe meunyoe basa tanyoe, "Lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana soe mati. "Nyoe, lôn nyoe agam, rhot lam mon, jeuet keu inong." Serius? Swear? Hana soe mati. Meusidroe hana soe mati. Na dudukan maka hana soe mati. Nah, rupanya inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa nyoe hukum karma, meunyoe bahasa ureueng beuet, itu dinamakan sunnatullah lagèe nyan. Pakon hai patéh ureueng inong nyan? Rupanya geubalah lé Allah. Haba gobnyan hai patéh lé ureueng, karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan, kalau han geupatéh haba Nabi lé gobnyan, haba gobnyan hai patéh lé gob. Nyan hukum karma. Jadi dalam udeb tanyoe lagèe nyan. Dalam udeb tanyoe lagèe nyan, meunyoe tanyoe tadeungoe haba gob, gob jideungoe haba tanyoe, han tadeungoe haba gob, gob han jideungoe haba tanyoe, geutanyoe tapeumulia gob, gob jipeumulia tanyoe, maka geukheun, "In tudan tudin, in Tuhan tuhin, in tukram tukrim." Pota nyang teungku, in tudan tudin. Tudan, dainon, makna dainon utang, ya kan? Soe mantong nyang utang gob, iputang tanyoe. In Tuhan tuhin, soe nyang peuhina gob, ipeuhina tanyoe. In tukram tukrim, meunyoe tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe. Geutanyoe na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Meunyoe peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob, beuseuring tacom jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda, saya meureumpok ureueng tuha, "Assalamualaikum, Abu. Assalamualaikum, Abu." Teugom jaroe cok. Meunyoe tanyoe seuring tacom jaroe ureueng tuha, watèe tuha tanyoe hana pré com jaroe lé gob. Tatarek rak keu bèk tacom lé, sab tatarek u likot, u likot lhèe droe ka ipreh. Itu rahasia kehidupan. Kalau kita senyum kepada orang lain, pasti orang lain akan senyum kepada kita. Kita merengut kepada orang lain, orang lain pun akan merengut kepada kita. Rupanya meunyoe tanyoe gèt keu gob, gob gèt keu tanyoe. Uroe jih satu contoh nyang paling toe lôn peugah, ureueng nyang na di lam ceue nyoe, jameun, jameun. Makna jameun nyan awai that-that. Dum na awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Sering that kan? Boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ha, nyang hana-hana buet apai nyan malèe. Lé geuwong keu Wahid nyan na teuingat, boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Nyan muthon teuingat, laén tak kuat teuingat. Ka. Uroe jih awai ureueng inong lam ceue, ci neukalon ureueng inong lam ceue jameun. Ureueng inong lam ceue jameun na ureueng di keudè lam ateueh di gampông lampôh keudè. Ha, ureueng di lampôh keudè melahirkan. Ureueng melahirkan. Meunyoe jameun geukheun madeueng, ya. Ureueng madeueng ipat di lam ateueh, nyang sibok ureueng di lam ceue. Lam ceue sibok, jameun. Beunan geudeungoe na ureueng madeueng nyang geudong ju bak pageue geuhôi ureueng sampoe rumoh. Ni, ni. Ni, oh. Ni. Geuseuôt lé Kak Ni sampoe kuota kak ayam. Na kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah inong karya. I karya tok. I karya lam ateueh. Eh, ka madeueng lom. Oh, siat-at, eh. Bèk kapeugah kon-kon ni, singoh rot watèe tu. Ma pajan ka madeueng, ka 10 uroe. Pajan tajak, singoh jeuet. Uroe Senin tajak atau uroe Minggu tajak. Jeuet, jeuet. Ah, ka pakat Kak Mah beuh. Ha. Di Kak Ni pakat Kak Mah, Kak Mah. Kak Mah, eh. Neujak bak Ramulah madeueng. Ramulah tok. Ramulah lam ateuk, inong Zakaria. Kamoe uroe Minggu meujak. Oh, jeuet hai. Di Kak Mah geupakat ureueng sampéng lom. Kak Nabon. Bon. Kajak bak Ramulah madeueng. Ramulah lam ateuk. Di Kak Nabon geupakat Kak Indon. Don. Ban saboh gampông sibok ureueng. Rupanya abéh ureueng lam ceue beudôh jak, ho lam ateuk na ureueng madeueng. Sira jak mé péng, sira jak mé pisang, sira jak mé kueh, sira jak biasa na nyang ramé mé sabon. Rupanya watèe mumé sabon geumpeuen. Ureueng madeueng. Watèe madeueng ureueng lam ateuk, sikhan gampông ureueng lam ceue, ubé-ubé na nyang bak ceue nyan keudéh jak. Rupanya watèe madeueng ureueng lam ceue, ubé na ureueng lam ateuk, abéh lang-lang mon geuteungoh jak. Nyan, kalau meunyoe tajak bak gob, ijak bak geuta, maka geukheun lé ureueng awai, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon, oh. Meunyoe tageulawa gob ngon adèe Kak Na, ngon adèe Kak Ni geulawa tanyoe. Ijih meunoe udép tanyoe sini kalon. Itanyoe na lampôh, lampôh tanyoe tapula teubèe. Ureueng blah radeh geupula boh manggéh. Meunyoe ureueng blah radeh pula boh manggéh, tanyoe pula teubèe. Bèk cara lakèe boh manggéh model awai. Meunoe dong bak pageue. Eh? Eh? Manggéh saboh? Manggéh saboh? Alah boleh dah. Geutanyoe lam gampông na, bajèe kok lagak, sipatu garang geude. Tapi tai meureumpok ngon cukèh ngon, "Kok, Bang? Kok, Bang?" Taeu peunampilan ganteng geude, tapi cukèh deungon, "Kok, Bang? Kok, Bang?" Tapi kok, Bang? Pamisan bu ka keu lagèe pat nyamak peugah bunoe yak cu that-that gob. Nah, neukalon bèk meunan udép tanyoe. Meunyoe gob pula boh manggéh blah radeh, tanyoe tapula teubèe blah ranoe. Cara lakèe boh manggéh bak gob, watèe iék bak manggéh, teungoh ipot boh manggéh, tacok parang neuku, tajak bak lampôh teubèe, takoh teubèe lhèe babah, takoh-koh laju éh geulawa panyang, tadong beutoe ngon pageue neuku. Taeu watèe jih ateueh bak manggéh, tacok teubèe tageulawa ateueh bak manggéh, bèk tageulawa ureueng, bak manggéh tageulawa. Geureubum tageulawa sigoe geuhnyan ateueh bak manggéh ka teukeujot. Poda. Geureubum tageulawa lom sigoe teuk bak galak. Oh, teubèe lagoe. Bam tageulawa sigoe teuk bak geukalon. Oh, ka paloe geulawa droe ku ngon teubèe. Ijih ateueh bak manggéh teungku. Ipot bak manggéh, geulawa ju tanyoe. Geureubum geulawa tanyoe. Watèe geulawa tanyoe takheun, "Hana keunong." Pum geulawa lom, "Karab keunong." Pum geulawa, "Beuôk ceuek." Pum geulawa, nam 15 boh geulawa takheun, "Kaseb." Itanyoe pajoh boh manggéh, igob ipajoh teubèe. Artinya meunyoe teubèe tageulawa keu gob, boh manggéh geulawa keu tanyoe. Meunyoe ngon aneuk batèe tageulawa gob, ngon aneuk bom geulawa tanyoe. Itu rahasia kehidupan. Meunyoe meunan-meunan udép tanyoe. Adak i kamoe teungku lagèe nyan, cit na peureulèe tanyoe peumulia lé gob, tapeumulia gob. Nyan neukalon. Meunyoe pernah tatelepon gob, gob pasti akan itelepon geutanyoe. Ci neubloe HP saboh, neubloe HP nyang meuhai, neupasoe pulsa 2 juta, bèk neutelepon-telepon gob. Eh, telepon nyan. Tapi cit saban tabloe HP hana meucéh meuhai, ari nyang 300 ribèe sainai meukat, tabloe laju, tabloe pulsa 20 ribèe, tapasoe lumbôi gob, tatelepon. Oh, hana jaringan teungku, taék jong u. Ateueh bak u tadong, kring, tatelepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Waalaikumsalam. Nyoe soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bangla." "Bangla teuh?" "Bangla lam ceue." "Lam ceue kok jai Bangla, Bangla teuh?" "Bangla EU." "Pat neuh Bangla?" "Ujong bak u." Oh, lumbôi droe nyoe Bang Lah nyoe. Ya, ya. Oh, ka bèrèh Bang Lah beuh. Oh, ya, ya, kubah lumbôi nyoe beuh. Siap kubah. Na dua uroe ka geutelepon, kring telepon. Bang Lah, na ék u bak lôn. Na ka na ureueng telepon. Pakon ka lheueh teutelepon gob. Nyan ka. Pakon aneuk dara nyoe poh 3 malam jitelepon lé aneuk agam. Pakon? Rupanya poh 4 malam jitelepon aneuk agam gob cit. Ya. Meunyoe meunan kembali kepada cerita bunoe, haba ureueng nyan han geupatéh lé ureueng laén, pakon? Gobnyan han geupatéh haba Nabi. Hingga ureueng agam nyan bunoe nyang jeuet keu inong, tinggai lah bak lapéh bumoe keudua sampai meukawen. Watèe meukawen na aneuk, ka dua boh aneuk. Watèe ka dua boh aneuk bak saboh uroe, rupanya rhot lom lam mon. Hana deungoe lé? Watèe rhot lam mon teumbôh bak thot. Watèe teumbôh bak thot, geupeugöt lom keu agam lé Allah. Watèe jeuet keu agam, rupanya Teungku, geu-eu bajèe mantong inan, geucok bajèe, geucok siluweue, geusôk lom lagèe nyan, geubeudôh geuwoe u rumoh. Meunan geuwoe u rumoh, trok u rumoh, geuneuk tanyong bak peurumoh ka masak si cicém. Rupanya watèe geuneuk tanyong ka masak si cicém, geukalon cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Dalam maté, i peurumoh mantong preh-preh asam. Meumumang geuteuk. Tinggai geuh nyan na ka geulet nèk geuh basa nyoe. Nyoe nyang cukup aneh cerita. Meunyoe cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam. Sedangkan siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe tabagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem cerita Muhammad hana aneh. Hana aneh cerita Muhammad. Leubeh aneh cerita lôn kheun ureueng nyan. Siat rhot lam mon, aneuk miet lahé dua boh. Cicém gohlom maté. Meunyoe meunan aneh cerita lôn ngon cerita Muhammad. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lé lôn. Cerita lôn nyoe ék patéh lé gob. Ya, ka mumang gohlom. Sehingga gobnyan geumucab dua kalimah dalam 1 menit. Padahai lom 1 minit saja. Nyan ban geupeugah lé Allah watèe geuneuk peuiman manusia. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Hadirin yang berbahagia, kan? Watèe Isra Mi'raj, nyoe ka cerita Isra Mi'raj. Ya. Watèe keuneuk Isra dan Mi'raj, Allah Taala geuhôi malaikat, dua droe malaikat. Jibril, "Ada apa ya Allah?" Mikail, "Siap ya Allah." Malam nyoe beudôh gata bandua, tabeudôh tajak lam syeuruga. Beudôh jak lam syeuruga. Keupeue ya Allah? Peugah bak peunduduk nyang na lam syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Beutari yue hias syeuruga. Kan aneh kan? Na aneh. Aneh jih meunoe, Allah geuyue jak malaikat geuyue lam syeuruga, geuyue hias, aneh meunurot ulèe geutanyoe, hi syeuruga geuyue hias. Peue syeuruga nyan hana lagak? Lagak. Teuma keupeue geuyue hias? Lagèe tanyoe peugöt rumoh. Tanyoe peugöt rumoh, rumoh tanyoe tapeugöt inoe, inoe i gampông nyoe, 1 miliar siteungoh. 1 miliar siteungoh tapeugöt rumoh. Cukup lagak rumoh 1 miliar siteungoh kan? Di Aceh rumoh 1 miliar mantong 1 miliar nyan kan jareueng na. Kita peuriksa i Banda Aceh nyoe meupadum boh sagai nyang na rumoh 1 miliar. Meunyoe i Medan nyan keudeh tajak u Jakarta nyan hana aneh lé 1 miliar. Gob ka dua belas raya peugah ka 4 miliar yum rumoh kan. Lagèe rumoh artis nyan 15 miliar yum. Meusti tapeugöt rumoh 1 miliar, tapakèk cèt cukup lagak. Cèt peue ata inoe Jotun tapakèk, cukup lagak cèt. Watèe taneuk peukawen aneuk teuk, na tahias lom lam kama? Rumoh ka lagak keupeue tahias? Teunyata tayue hias lom supaya nak leubeh lagak. Ya, negara. Rupanya syeuruga lagèe, syeuruga cit ka lagak. Cuman karena untuk trok Nabi geutanyoe sebagai jamé Allah, maka geuyue hias beuleubeh lagak. Rupanya meunyoe trok jamé istimewa cit meunan ku. Nah, contoh, podium nyoe, ata nyoe, bunoe beungoh na lagak dum nyoe? Hana, pajan lagak? Lheueh asa tanyoe. Ibuda awak nyoe jak peugöt nyoe macam-macam. Pakon göt that ili jihias nyoe? Karena na jamé istimewa dari Tuan Lam Cut. Ternyata asai preh jamé istimewa hias beugöt, ya. Maka Allah neukheun bak malaikat Jibril dan Mikail, "Yue hias syeuruga beulagak." Beudôh gata Jibril dan Mikail tacok saboh binatang nyang beunama Burak sebagai kendaraan Muhammad. Malam nyoe jak tueng Muhammad di bumoe. Di donya ideh jak cok Muhammad. Aneuk nyan lheueh tacok nyan nyang bèk tuwoe dua macam tacok. Tacok ié mon Zam-Zam nyang na lam syeuruga. Tacok pakaian syeuruga, tacok minyeuk wangi, tabeudôh tajak plah dada Muhammad. Peugleh dada Muhammad, pusok pakaian syeuruga, beudôh ba Muhammad meureumpok ngon lôn kheun Allah. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe geuyue cok, geuyue plah dada. Dalam udép Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada watèe Isra Mi'raj sigoe. Tatanyong lé nyoe keupeue geuplah dada Teungku? Geupeugleh até. Peue até Nabi hana göt? Kon hana göt até Nabi. Até Nabi cit gleh. Cuma keupeue geupeugleh Teungku? Ngat meutamah gleh. Beumeutamah ata gleh geupeugleh lom. Maka keupeue sampai dua goe geuplah dada Nabi? Menandakan ata lam até nyoe payah that gleh. Sebab Nabi nyoe uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe. Tanda bahwa até payah gleh. Nyan. Maka ureueng nyang gleh-gleh até geupeugah keuramat lé Allah. Ureueng gleh até keuramat. Maka na teungku lakèe meu'ah, ladôm na teungku geuseumeubeuet cukôp manyang teungku. Hék itinak-tinak lé ureueng gampông, sakét pruet ihan. Rupanya teungku nyan pih brôk até tu. Datang ka musoh tapi teungku lé pun. Maka ureueng nyang göt até jameun ban takheun bèk ôk mantong takheun ka musibah watèe, cepakat até göt. Maka cit taeu teuk nyang peurtama Allah Taala geuyue peugleh até untuk jak cok seumayang. Meunyoe meunan até nyoe peunteng that peugleh. Ci neukalon. Pakon seumayang geutanyoe uroe nyoe hana fungsi teungku? Até hana gleh. Padahai dalam seumayang, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Geupeugah lam Quran. Sesungguhnya sembahyang itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureueng maken geuseumayang perbuatan keji geupeubuet, perbuatan mungkar geupeubuet? Rupanya até hana gleh. Itanyoe kan di luwa seumayang, lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hana gleh até. Aci nyoe ureueng seumayang hana gleh até. Itanyoe model nyoe ban tadong seumayang, Allahu Akbar. Mata até jak krong. Nyang gadôh tabaca, Bin Daud, Sahara, Tamara, Gelang Emas, Mangga, Gajah Duduk. Kita gajah duduk, oh, nyan kon asli, ya. Meunyoe nyang asli, gèt lom plat. Nyan meugulong, berarti 75 ribèe yum. Nyan lam seumayang, ka tadudong yum ija krong gob. Allahu Akbar, rukuk. Mata teupunggong gob. Saya ada pui. Iban punggong. Iban punggong. Ini dua kolor lumboi padum itu. Lam seumayang ka teumeung pike keu dua kolor gob. Allahu Akbar, sujud. Watèe sujud, bak teumpat kira dah. Udah idam teumpat. Parah teumpat. Pane ureueng lé. Sang awak neuheun nyan. Takkan hai uet ngon boh kuyun. Padahai ngon Kapolri nyan ta uet ngon Kapolri boh-boh ija leungkap. Aduh, ita itam teumpat itu mayang. Igob itam teumpat, itanyoe likot itam ha. Itam até, tau gak itam teumpat ngon itam até? Gak itam teumpat, anu dia itam até likot. Meunyoe lam seumayang hana gèt até, gèt di luwa seumayang. Hana. Rupanya meunan di seumayang ku, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Na ureueng teubiet ju awai dah teubiet. Jika nyan geupreh doa kan. Hana habéh doa geubeudôh nyan geuteubiet cit. Meunan geuteubiet nyan siap ban geuteubiet. Nyan tanda karena até bunoe lam seumayang hana gèt até. Ban geuteubiet, ban geudang bak reunyeun ka gadôh silop. Geuteubiet ju silop. Habéh ju silop. Habéh reunyeun geujak geu ka gadôh silop. Ingat até geuh. Miradu lom. 320 tabloe. Ka gadôh. Ikei beu kujak seumayang nyan uap nyan. Beu kujak seumayang uap nyan. Uap gadôh silop. Meunyoe bak seumayang gadôh silop, geupeugah beu kujak seumayang gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh silop bak khanduri, hantom geukheun, beu kujak khauri gara-gara gadôh silop, hantom geukheun. Sebab bak khauri na ampeuen. Meunyoe gadôh silop bak lapangan bola, hantom geukheun, beu kujak bak lapangan bola gara-gara gadôh silop, hantom pernah geukheun. Tapi meunyoe gadôh silop bak seumayang, lagèe haba bunoe. Beu kujak seumayang, nyang keu nyan. Model cok-cok silop tu. Nyang lampah. Teumeung ureueng cok ngon silop bak muka capek. Mudah-mudahan cu silop kau. Puji jak teuma. Pancuri palih. Ci i hana geu.